Halu isata nzoyita ngasubona yitwa Joni. Joni bagenzi ninge mbarake Dube. Ine bagenzi ni impanuro nyinshi, abavyeyi mwubahwe cyane ngene mufata abana mukabagira neza, nyibaza ngo bazobagira kazoza, ariko sanga abanyibirara. Rero iyi ndirimbo mwese muyumvirize, impanuro nyinshi cyane gose. Ariko niyumvirize musobanuze, ntawe ni wa undi nyene wa musobanuzi wanyu ajya atasobanura, ni translator sobanuze mushasha. Rero ngaha aravuga ngo Joni yari umuhungu mwiza nk'uko mama wiwe yabivuga. Ariko igihe nyina atari karamuraba, Joni yabaye umuhungu mubi. Indirimbo bagenzi muyumvirize neza iraryoshe. Yinjiye mu biyovyabwenge. Alo, haha. Oh Joni, Joni bagenzi byagenze gute? Yahemukiye mama wiwe. Umunsi umwe yaramuhemukiye, maze imuviramwo urupfu. Sobanuzi niyo translator nta wundi. Ntiyashoboye kuvyemera igihe amubona aryamye hasi mu kidengeri c'amaraso. Bagenzi, yumvira umwana wawe ikinege kubona aryamye mu maraso, ikigere ciwe gusa, ikinege ciwe gusa. Aravuga ati Joni, aravuga ati Joni mama, aravuga ati yo bagenzi, amaboko yiwe hejuru y'umutwe wiwe ararira. Mama wiwe avuga ati Joni, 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 ni gute wonkorera ibintu nk'ibi Joni? Bagenzi, iyo ubonye umwana wawe ararira avuga ati oh Joni, urambabarije umutima. Bagenzi, birababaje cyane ko umwana wawe akunda aryamye mu maraso yapfuye. Oh Joni, utumye ndira, you made me cry. Bagenzi, indirimbo mwumvise neza, abana cyane cyane mwumvirize neza iyi ndirimbo bagenzi, he irasobanura impanuro nyinshi. Nanjye isa translator nzoka ishoka vyose ndabazanira indirimbo zose mutumva, ndazisobanure ku buryo mwese mwumve impanuro zirimwo, mwese muze mwumve impanuro. Oh Joni, utumye ndira, ndira, ndira. Bagenzi, icyizere ciwe gusa, ikinege ciwe gusa, aryamye hasi mu kidengeri c'amaraso, aravuga ati Joni, ibuka ukuntu nakukujije. Bagenzi, yumvira umuvyeyi wari kuba umudogiteri, wari kumwigisha. Bagenzi, oh Joni, sobanuzi yese translator, amaboko yiwe hejuru y'umutwe wiwe aravuga ati Joni, Joni, ni gute wonkora ibintu nk'ibi? Joni, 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 Joni. Bagenzi, umuvyeyi ararira yibutse ukuntu mu mwana wiwe yaramufise ku kazoza, ariko asanga aryamye mu maraso yamaze gupfa. Bagenzi, ariko bwa mbere umwana yari mwiza, ariko byarangiye umwana abaye mubi mukoje mu biyovyabwenge. Rero bagenzi, ngaha nyina wiwe yavuga ati mwana wanje wabaye dogiteri, wabaye umwarimu, umwigisha, ariko aravuga ati nakujanye ku mashure meza cyane kurusha ayandi yose yo mu gihugu, muhungu. Bagenzi, nyina wiwe amwe aribuka, ndaguhereza ku dufaranga twanje twose Joni. Oh bagenzi, ntuntu y'umuvyeyi, mbega intuntu. Umusobanuzi ni uwo nyene yibaza ko uzoba igitugu nzoririrako. Oh Joni, bagenzi, harya umuvyeyi agufasha azi neza yuko muri kazoza nawe uzomufasha. Rero umuhungu wiwe, umwana wiwe w'ikinege aryamye hasi mu kidengeri c'amaraso, ntiyashoboye kwihangana. Bagenzi, yaciye agira ikiworira. Oh Joni, muvyeyi ntatari, amaboko yiwe hejuru y'umutwe wiwe ararira avuga ati Joni, Joni, ni gute wonkorera ibintu nk'ibi? Joni, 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 ararira umuvyeyi. Bagenzi, ngaha hantu oh Joni, urambabarije umutima Joni. Bari indirimbo yumvise neza bagenzi, indirimbo oh Joni utumye ndira Joni. Oh bagenzi, indirimbo oh Joni mbabarije umutima, mbabarije umutima. Bagenzi, aho umuvyeyi yarazi neza ko Joni azomubera umwana mwiza, ariko birangira amubonye ikirara. Ivyo birangira umwana agiye mu ngeso mbi, bituma za ndoto nyina yaramufise ko zitamushikira. Rero iyi ndirimbo sobanuzi neza translator nkuko vyamye arayisobanura, mwese mwumve impanuro zirimwo, mutazovuga ngo yese ngo ntiyasobanuye. Mwumve impanuro, izo mpanuro mwozifaca zobafasha namwe. Rero iyi ndirimbo ya Joni, musobanuzi nta wundi n'uwo nyene. Bye bye.